Ca bɛydɛ ca jiäk kɛn kɔ kɛn cikɛ cuɔth rɛy dhɔaar mi tekɛ ji̱kɛ. Ani ɛn wuɔ̱ɔ̱r ɛn wäärun mi nan cikɛ wä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn nan ca ciɛny cärɛ mi ca dup da̱ŋ rɛw ca kɛ ciɛny ɛ kɛn. Cikɛ jiɛɛn wäärun ala ɣöö kɛn cikɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p Nyamboor. Sorry, bä i̱ yɔ̱t kä ji̱ raamani. Cikɛ wä duɔ̱ɔ̱p Nyamboor ala ɣöö min ca rɔ wä thia̱m kä Nyamboor. Cikɛ rɔ nyɔk kɛ mi cat kɛ rɔɔdiɛn la ɣöö cikɛ wä kɛ dual ja̱ny. Ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ ca duɔ̱ɔ̱p dual ja̱ny ɛnan tekɛ thi̱n ca wä nyɔk kɛ mi pal kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p dual ja̱ny ca wä nyɔk kɛ mi pal kɛ jɛ kɛn cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn wä kɛ duɔ̱ɔ̱p riaŋä. Ala ɣöö wä kɛ riaŋ ciɛn tɛ̈ŋ ɛnan jiök ɣöö nɛy ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nyirol County. Rɛy dhɔaaran kä Laŋken. A ɣöö wi̱c yun a te cuŋä kä duɔ̱ɔ̱p mi la duɔ̱ɔ̱p Nyamboor, duɔ̱ɔ̱p Nyamboor wäärun. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan a wä kɛ dhɔr mi cɔal kɛ dual ja̱ny ca päl ɛ kɛn. Ɛn tämɛ ka wen ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn wä kɛ dhɔr mi cɔal kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p riaŋä kɛ duɔ̱ɔ̱p carɛ mi walɛ la carɛ dɔaŋ car jalamni. Bikɛ wä kɛ wei tuɔ̱ŋ köl, wä kɛ duɔ̱ɔ̱p wei tuɔ̱ŋ köl. Duɔ̱ɔ̱p wei tuɔ̱ŋ köl ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ kɛn tämɛ ala ɣöö kɛn guer ko̱r dee rɔ kulɔ mat kɛ nɛy tin kɔn tin bee kɛ duɔ̱ɔ̱p Padiɛŋ. Ko tɛkɛ nɛy tɛ kɔn dee ca joc kä Padiɛŋ. Ala ɣöö kɛn cikɛ luny jɔw ca kä jiök ɣöö kɔn banɛ wä banɛ kulɛ wä röm ɛn dup ɛmi. Ja wan kɛ näk kɛn kɛ ɣöö te gua̱a̱th ɛnan tɛkɛ rup. Bä yɛ jiök ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ a wi̱cun te thi̱n. Guɛyɛ jɛ ko anytime dee kɛ wek cop kä kä yɛ. Ɛn yɛn wi̱l ɛnan cia ŋa̱c ko cikɛ wä röm kɛ nɛy ti kɔn cä bɛl cuɔ̱ɔ̱m ni jɛ. Min cikɛ röm kɛ nɛy ti kɔn ca kä wä riaw. Ala ɣöö riaw ɛnan ca riaw ni kɛn tämɛ ma te ruac thokdanɛ ca rɔ wä nyɔk kɛ mi ruɔl kɛ rɔɔdiɛn kä ma̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Ma̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ala ɣöö wäkɛ information ɛmɛ nyɔac kɛ mi bia share kɛ pɛth ko a cup kä gaat kɔn ti rɛy dhuaar mi cɔal kɛ Nyirol County. Kɛ gua̱a̱n tɔ̱ nan te jɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn lakin tɛkɛ mi dɔ̱diɛn mi la̱t kɛ kɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn ala ɣöö cikɛ bi te kä online. Mi ti yɛn kɛ telephone yɛn nɛy diaal tin kɔn ala yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ jɛ gɔaa wä yan nɛ kɔn kä kat kɛ dɛy rɛ ko̱o̱l kɛ wä jɛn ba la̱r kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ wëë kɛ riaŋ ciɛn tiaŋɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan bikɛ ben kɛ jɛ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan bikɛ ben kɛ jɛ kä nɛy tɛ kɔn tɛ ca joc kä Padiŋ kɛn pa̱nykiɛn kɛ kɛn ca ala ɣöö bäkɛ rɛy bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɛ. Nɛy tɛ kɔn tɛ ca joc kä Padiŋ bikɛ ben rɛy. Ala ɣöö bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɛ. Nɔmɔ jɛn information ɛnɔŋ raar kä jɛn a luɔ̱c jɔw ala ɣöö ŋuɔ̱n nɛy kɛ mi guur nɛy min wëë rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ Nyirol County jɛn te nɛy kɔɔr ɛn täämɛ. Mi luni ɣöö cäŋ bi nɛy rɔ luɔc ni kä kuɔr cuarɛ ŋua̱a̱ŋ kɛ wä jɛn bia kɛ cia ko̱ la̱tdun yɛn nɛy diaal ɛn kɔn. Ala team in di̱i̱t, team ko̱r in di̱i̱t in cɔal kɛ Division 20. A jɛn la̱tdun ɛn nɔmɔ ɣöö jɛn bia message bia ra̱a̱th. Ŋän bä la̱t ni la̱t mi cɔal i̱ ɣöö bä waŋdä guɔ̱ɔ̱r kɔɔriɛn jalɛ kɛɛl kɛ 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 yiëëdä. Ala tëëdä ja kɛɛl kɛ kɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nynɛ mi ca bɛ lo̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia cuɔ̱p, cuɔ̱pɛ jɛ. Cuɔ̱pɛ jɛ kɔ bia cia mi wee tekɛ mäth mi wä te gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Dɔ̱ŋ bɛ wä tekɛ ram kɛl ba ŋa̱ la mam kɛ ca nɛ kɔn bi la mam. Mi luni ɣöö jɛn ɛ jɛn nanɛ bek kɛ ŋa̱ raar nɔmɔ ɣöö ci naath nin thilɛ ram mi nin kɔn diaal kɔn Division 20. Kä social media jɛ la̱tdanɛ nɔmɔ. Banɛ information banɛ kɛ go̱o̱r kä jɛn bi waŋ nan te jiɛn ɛ ko̱ banɛ nɛ kɔn ka̱m direction diɛn kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ wuɔ̱ɔ̱r mi di̱i̱t kä kɛ cikɛ but ɣöörä ɛlɔ̱ŋ kɛ thok duël kɛl mi bɛy bɛy. Cɛ röm kɛ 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 röm mi di̱i̱t ɛlɛ ɣöö jɛn ca kɛ riaw. Ca kɛ riaw kä jɛn tekɛ kɛ communication mi very strong kɛ kɛ nɛɛkiɛn ti. Ɛlɛ ɣöö ca kɛ ɣɔamɛ kɛ nɛɛkiɛn tɔ̱ banɛ wä röm ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mäni mi ca rɛy wä buɔt. Ce̱tkɛ mi lar jɛ yɛ wä run ɛ ɣöö cikɛ loc ɣöörä. Canɛ bi lɛ lat ni kɛn tämɛ thil mi nyɔk kɔn ɛ kɛ mi lat kɔn ɛ ko̱ ɛn tämɛ puɔ̱nynɛ platform nuɔ̱t.tv ca ŋa̱c ɣöö jɛn gua̱a̱th lat kɛ nyin a i̱ ɣöö diaal thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn bä la ruacä kɛ par bol kɔŋ a jɛ ruacä rɛy nɛn ti pɛl pɛl yɛn nɛy diaal in kɔn liŋ yɛn nɛy. Min ci rɔɔdɛ wä lät kä kɛ mi nan cɛ tiɛth ɛ cuet kɛ kɛ duŋdɛ wä ciɛ jɛn nan banɛ la wä thi̱n pek kɔn kɛ ɣöö banɛ information ni banɛ jɛ lar nɛ kɔn. Banɛ nɛ kɔn tin kɔn te piny banɛ kɛ ka̱m information ni ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ te jɛn. Ciekɛ yɛn nɛy ti kɔn te rɛy dhuaar kä Nyirol County ta̱yɛ jɛn. Kɛ ɣöö jɛn ci gua̱a̱th cɛ cuɔp kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ jal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ wädiɛn rɛy ruɔ̱pɛdan. Ɛ kä cup rɛy ruɔ̱pɛ la ɣöö kä cup ni pɛt pɛt kiɛn. Nɛ wur mi cɔal kɛ Makal Kuɔn ɛ kä cup ɛ la ɣöö ci cup nɛy ti pɛt pɛt. Nɔmɔ jɛn information ɛ kamɛ kɔn ka wëë kɛnɛ kɔn kɛ pɛth. Min dɔ̱ŋ diɛn nɛ mi bä la̱r dho̱r mi cɔal kɛ Dina Maruay. Message nɛ mɛ a wëë kä brother Dina Maruay. Ɛn ɣöö social media mɛ te kɔn thi̱n ɔ. Ŋäc kɔn rɔ̱dan ɛ ɣöö ŋa ŋa. Ko̱r mɛ te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri mɛ thilɛ gua̱a̱th kɛl. Ɛ ko̱r nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Mëë cɛ ruɔm kɛ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱ny kɛ päth bä kɛl. Ci nɛy diaal cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱ny. Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn te raan kɛ lɔc. Mäni kɔn nɛy ti kɔn te kä Western world canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱ny kɛ ɣöödi. Luäk kɔn kɛ information ni. Luäk kɔn duɔ̱ɔ̱ny kɛ cär kɛ ɣöö jɛn derɛ ŋu lɛl. Mun ni ɣöö ji̱n ruac inɛn a lat mi nan kä social media. Ɛ ruac mi jiääk mi ji̱n kuäär ruac ta̱a̱ mi ci lat. Ɛ ruac mi jiääk kɛ ɣöö di kɛ ɣöö lat di jiɛ ɣöö kɛn gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat di nääi. I̱ dee kɛ leny kɛ ko̱r ɛ duany cikä kuɔth ɛnɔ ɛn duany ɛ tämɛ ja li̱w kɛɛl nɛ kɛnɛ näärɛ. Mi ti kä social media dhɔr mi cɔal kɛ US ɛ ti thi̱n gua̱a̱th ti thi̱n kä thilɛ ji̱ information mi gɔaa diɛt mother. Ti laat ku ti kɔn ɛ lat di. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn da̱a̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ lakin kɔn nuɔ̱ɔ̱ri Western world. Tɛkɛ mi a kui̱c kɔn nä nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te piny. Thilɛ kɛ tiɛɛl kä ɣöö kä ŋa kɛnɛ ŋa jäl kɛ kɛɛl duany cäŋɛ dan ni cɛ tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca näärɛ yɔ̱a̱n mac. Ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ gaan nyiee duany cikɛ wä. Gaan nyiee duany cikɛ wä. So cikɛ wä la ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ wä ɛn thɔ̱ŋ mi. Wä kɛn nɛɛkiɛn wä kɛn kɛ luäk kɛ ɣöö kɛ ciɛ manikiɛn ɛ riɛmdiɛn. A jɛ ruac nan go̱o̱rɛ wä bä la̱r ji̱n ɛmɔ ɛ cɛk kɛ ɣöö ji̱n la̱t kɔn la̱t i̱ cikɛ la̱t ti gɔw. Cu naath ti ti li̱th cu kɛ lɛl ala ɣöö mi ji̱n i̱ com in kɛ dɔ̱ŋ i̱ bikɛ nyiëëny i̱ dɔ̱ŋ i̱ ba ko̱r ba tɛr känɛ kɛn i̱ nyan ko̱r känɛ kɛn i̱ nyan. Nɛy ti kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ känɛ kɛn i̱ nyan cu kɛn i̱ lär kac cu ruac kɛ ruac jäŋ ɛmɛ ca̱ŋ ɛmɛ jiök ɛ thɔ̱r gaŋ i̱ ji̱n cuer. Cu ruac kɛ jɛ mi luɔ̱n i̱ ɣöö in tämɛ bakɛ ji̱ guiy ɛ la ja̱ŋ ci nɛy bi guiy ɛ la gat gual duany mi luɔ̱ŋ ni ciën ɛ rɔ̱dɛ kɛ ɣöö cumɛ ni kɛ. So kä mi ji̱n ja̱ŋ, my dear brother, bi ni bi wee liek. Dhɔr ɛmɔ cɔal i̱ dhɔr gual di nɛy gɛɛ kä mɔ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Thilɛ ram mi dee jɛ lar ɛ ɣöö lenyɛ kɛ kɛ mi lat kɛ kɛn kɛ duŋ köör. Kä kɛn cikɛ ji̱ liakä. Ɛ jɛn kula nɛni la ɣöö jɛ lan ɛ yɛ jiök ɣöö kɛn mi tɛɛkɛ mi lat kɛ kɛn ca jɛ nööŋ kɛ raar kä ca jɛ ɣöŋ naath. Please and please. Ala la̱t ti kɔn latdi kɛ la̱t ti jiäk kä ni ti ti li̱th kɛ li̱eŋdiɛn. Mi guiy jɛ la ɣöö gɔaa kɛ ji̱ cɛ gɔaa ɣöö bi ruac kɛ ciö lɔɔkä. Bä ji̱ jiö please and please cu rɔ nyɔk kɛ mi ruac kɛ ciö lɔɔkä. Lɔwä duniɛn a la̱t kɛ kɛn mi cɛ kɛ tiam a ca la ɣöö jɛn ca yɛ moc kɛ buar yɛn ji̱ gual duany tëë cia ŋa̱t kä juɔy tëë cia dhɔr mi cɔal kɛ Nathɛr cia ja̱ŋdɛ cia juɔy ni ro̱l ja̱a̱ni mi ca yɛ moc kɛ buar ɛ kɛn. Thilɛ mec kälɛ. La tuɔɔk bɛ wä bɛ la wä tekɛ gat mi nyuän. Mi ci lɔw cikɛ wa̱a̱ nyuän ala ɣöö jɛn ca gaat duany ca kɛ moc kɛ buar ɛ kɛn. Thilɛ mec kälɛ. La di tɔ̱ cikɛ dee la ram mi ciek kɛ ji̱ lakin ji̱n go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ruacni. Niŋni rietku. Niŋni rietku ji̱ ram kɛn bä loc kä nɛy diaal kɔn ruac. Kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wut. Ɛ ji̱n wut kä wut ni kɔn te waŋ köör ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ gaat nyiee tin ca dap ɛ gaat ti ca dap dhɔt duany ka kɛɛl kɛ ciɛ närdiɛn. Ka kɛɛl kɛ ciɛ närdiɛn kä ja̱ŋ mi ŋuɔ̱t ɛ kä Nathɛr mäni ɛn täämɛ ma te ruac thokdanɛ. Mäni ni ɛn täämɛ ja kä Nathɛr ka̱n ɛ joc kä Nathɛr ɛ gaat duany kä ciɛ nyuan kä kɛ. A dak kä duɔ̱ɔ̱r. Cikɛ li̱w kɛɛl kɛ närikiɛn cäŋ a pan jɛn ɛ kua̱l a jiɔn nɛy ti kɔn ɛ kuec kɛ mɛ lat kɛ kɛn ɛ ɣöö ka bɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ wuni li̱w kɛ kɛɛl. So ŋän ba raar kɛ kui̱du ɣöö please. Lat ɛ kɔn ɛ lat di cikɛ gɔw kɛ nɛy ti te li̱th. Lat ɛ kɔn ɛ lat di cikɛ gɔw kɛ nɛy ti te li̱th. Mi ca ja̱ŋ nyuɔ̱th mi lualɛ duaany ala ɣöö ca na wä moc kɛ buar ɛ lɔw. Shut up. Kum thokdu. Curɛ nyɔk ruac kɛ nyɛ lɔɔkä. So bä ruac inɔ ta̱a̱ ba lar ji̱ nɔ. So jɛ ruac na lar ji̱ ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ ɛ Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ la ɣöö guɔ̱r nɛnɛ kɔn kɛ message. Jiɔn nɛnɛ kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol County ŋän min diɛɛr kɛ ŋä lɔ̱ŋ kɛn ɛmɛ kɛ duny Nyirol. Ciɛ wä kuec jɛ wä gari ka duɔ̱mni. Duŋdɛ wä gua̱th ti kɔn jäl kɛ kɛn täämɛ ca gua̱th ti kɔn kulɛ tekɛ ko̱r ca kä gɔ̱l. Ko̱ kɛn jäl kɛ kɛl ɛ gaat cieŋ la. Kä rɛydan bɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ näk kɔn rɔ kärɔ̱. A jɛn ci kulɛ pay tuɔɔn tämɛ kä kumɛ cuɛl a i̱ ɣöö ko̱ jɛn cɛ internet ni diaal ca ku pay ga̱a̱n tämɛ. A jɛn ɛn internet ni kuakä la ga̱wä. Min gakä ni kɛ kui̱ kä ɣöö rɛydan tɛɛkä ni di kua na kuakä ka̱m direction ni kɛn. Rɛydan tɛɛkä ni ti moc kä naath kɛ direction. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä yɛ jiök ɣöö ɛn tämɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan te gaat tekɛ thi̱n la ja gɔ̱a̱lkɛ kua ko̱r ɛn te ko̱r la ja gɔ̱a̱lkɛ. Ni ɛn ɛ ci nyieeny kɛ kä mi ca wä kulɛ wä riaw ɛ kɛn nɛy tin kɔn ɛ wakä riaw ɛ kɛn ca ŋi̱n jɛ gua̱a̱m ɛ wä tɛn naath. Ɛn kui̱ mɔ kɛɛliw ɛ wee ni ro̱l ciɛn da̱k cɛ tetdɛ cɛ käp kɛ ma ŋäc jɛ nɔ kualɛ jiöni yiëëdi. Kɛ ɣöö kɛn ɛn tämɛ wäkɛ kɛ jɔŋ na kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛ diɛ gaat diɛ kɛ wä yiëë piny ɛ kɛn. So jɛ ruac nan go̱o̱r ɛn ɛmɔ wee yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ Nyirol County guɛyɛ duɔ̱ɔ̱p riaŋ ciɛn tɛ̈ɛ̈ŋ. Wädun wec tuɔ̱ŋ köl ala duɔ̱ɔ̱p caarä mi duaŋ a jɛn gua̱a̱th ɛnan caarä lɛ caŋ thi̱n ɛn täämɛ ka thi̱n ɛn täämɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱pɛdan ka miɛc thi̱n ɛ. A rɛy riaŋ mi nan ka jäl thi̱n ɛn täämɛ la wä jäl kɛ nyuɔn nyuɔn kɛ ɣar biɛynikiɛn. Kɛ wä jɛn gua̱a̱th nan ŋäc kɔn ɛ wä tɛk kɛ rup. So ti ti kɛ kɛn kɔn ɛn bä luɔc jɔw ɛn bä la̱r yɛ ŋot kɔn kɛ mi te nɛy gui̱diɛn. Luaŋä kɔ biakɛ cia kɛ nɛ kɔn please kɛ cup kä nɛ kɔn. Kɛ kui̱ contribution mi lät kɔn ɛ kɛ fundraising dan kɔn Division 20 kä social media ni kä man ni kɔn. A man ni kɔn ŋuɛn diaal. Bä yɛ la lär ɣöö ŋotdɛ kɛ mi te kɔn gui̱ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn. Ram mi wä yio̱o̱k kɛ wä ben rɛy ba ciötdɛ ba jɛ cɔl te kɔn kɛ nɛy ti ci ben rɛy. Ɛ kɛ nɛy ti tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔn dɛ cɛ cɔl cäŋɛ dan ti kän yɛn kiɛn kän kɛ kulɛ cop. Ɛ tämɛ te ruac thokdan ɛn Division 20 cɛ yio̱o̱kɛ cɛ kɛ nyɔk kɛ mi jäkäkɛ ala ɣöö cikɛ cop gua̱nan a wä yio̱o̱k kɔn wä kɛ thi̱n. Duŋdɛ ɣöö jɛn min bä kulɛ la̱r kɔn kɔn nɛy tin diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ mi lät kɔn ɛ kuän. Lan na kuän kɛ ɣöö jɛn banɛ ja̱ŋ kulɛ joc. Mi wä wä kään ci kɔn ja̱ŋ ci kɔn moc kɛ kuän, ci kɔn mi̱th kɛ kuän. Gaat kɔn ca do̱c ma ca bi luäŋ ɛ kɛn. Ɣɔw rɛy dhɔaaran rɛy lɔɔkä tëëkɛ mi go̱o̱rä ba la̱r yɛ, yɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Dhɔaaran rɛy lɔɔkä walɛ nɛmɛ, ci bɛl kɛ tin kɔn ti te thi̱n kän kɛ ciɛk. Bɛl cikɛ ciɛk kä ca kɛ camɛ kɛy. Ala ɣöö jɛn ɛ nɛn yɛn ɛ kä liŋ yɛn ɛ kä nɛ kɔn diaal in kɔn in tin ca dä, gua̱thni diaal kɔn in tekɛ thi̱n. Mi lar kä jɛ kɛn ci nɛ cop kä köpɛ kä kɔn i̱ cuc nɛy. Ciɛ ɣöö jɛn i̱ thil gua̱a̱m kä ka̱n jɛ, kä nyin kɔn la mi̱th kɛ kɔn kɛl kɔn nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ thi̱n. Duŋni ɣöö rɛy dho̱ri kɔn, kɔn i̱ kɔn i̱ cal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kui̱ ɛmɔ, wëë rɛy lɔɔkä mɔ walɛ tɛkɛ buɔth. Buɔthdɛ min tɛɛ thi̱n kɛ jɛ, mi luɔ̱ni ɣöö jɛn mi thilɛ ko̱n te thi̱n dee ram ɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ ciëndɛ. Lakin dee mi̱eeŋnɛ jɛ. Mi̱eeŋnɛ dee dan kɛ ɣöö kɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn ɛ ba, kɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn ɛ banɛ kuändiɛn banɛ luäŋ. La̱rä yɛ läärä gɔaa ɣöö kɔn mi̱eeŋnɛ dee. Please, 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 ŋi̱eeŋnɛ dee dan. Kɛ ɣöö dee dan mi wä kɔn ɛ wä mi̱eth bi puɔ̱nydɛ bɛ buɔ̱m, mäni ni ja̱ŋ bɛ joc. A jɛ ruac nan dee ka̱m ji̱n ɛmɔ gua̱a̱r nan ti thi̱n ɛ ɣöö mi dɔɔŋ lɔcdu. Ɛ go̱o̱ri jɛ puc ɛ ɣöö mi nan tekɛ ja̱ŋ bɛ thuɔ̱ɔ̱. Lätni latdu ji̱ ram mi ti nänä. Ŋundä ma idu kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ ɣöö ji̱n bi duuni mi tɔɔt tekɛ ji̱ bi ɛ ŋun. Ku ŋäc in buɔk, kä bä ji̱ ka̱m detail tin kɔn tin, nɛy ti kɔn la ji̱ pay nan. Kä bi ciötdu bi ɛ liŋ wanɛ mɛ kä Nuer community. Gua̱thni diaal kɔn ɛ lät kɔn tin. Nɛnɛ nɔni yɛn nɛy tin kɔ̱kiɛn bä tëëkɛ la̱t mi gɔaa ma la̱t kɛ amandan. A la man dee mi bo̱r man nya bo̱r jiö lät ɛ la̱t mi di̱t mi gɔaa lɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö ji̱n bä mi ci man nya bo̱r jiö mi ciɛ jiä. A la mama mual diaal kɛnɛ nɛɛkɛ diaal kɔn lät kɛ kɛl man mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ kui̱ döör. Ciɛ man nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ man mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal a la unity mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ kui̱ döör. Ɛ ji̱n ɛ ŋän ɛ rat dädiɛn ɛ duundan kɔn diaal mi naan. Mi luni ɣöö ciɛ man nuɔ̱ɔ̱ri diaal tekɛ gar kui̱ ruac. Ɛ mat mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal cäni ciötdɛ kɛ unity kɛl kä kɔn ba yi̱ŋ cɔl i̱ mat kɛ thokdan. Ɛ company mi göl mi la̱t kɛ mama mual diaal a ram kɛl kä kɔn kɔn nɛy ti kɔn tin wiee. Cɛ cɔl i̱ mat mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ kui̱ döör mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ jɛ bä cuɔm nɛ jɛ. Jɛn lätdɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ kua̱n a mat mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Lätdɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ kua̱n ni mëëdan ɛ ta̱r kɛ ko̱r kä Nathɛr ɛn ɣöö bi gaat Nathɛr bikɛ buɔ̱m. Lätdɛ man mä nuɔ̱ɔ̱ri diaal. So nɔmɔ jɛn an a go̱o̱r wä ba la̱r yɛ ɛn tämɛ banɛ dieel kɛ kui̱ kua̱n kɛnɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Dieel nɛ kɛ kui̱ kua̱n kɛnɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti̱ti̱ kɛnɛ kɔn a ba la̱r kɔn a wä gua̱a̱r dumɛ ti thi̱n a kuŋ in buɔk. Kä bakɛ nyin ku bakɛ cu jek kä bakɛ ji̱ ka̱m detail ku mal a te kɛɛl kɛ yɛ ŋot waŋdä kɛ mi tëë gui̱. Kɔn diaal ala wä naŋnɛ information kä naŋnɛ jɛ ala wä jɛn mi very serious. Kɛ ɣöö gua̱a̱r an ca rɔ kɔl thi̱n ɛn täämɛ derɛ tuɔɔk ɣöö kɛn dee kɛ ɣöö wä kɛ wä kɛ duɔ̱ɔ̱p ala duɔ̱ɔ̱p gan. La ɣöö jɛn bä cɛ bi tuɔɔn ɣöö jɛn a ba kɛ cop duŋdɛ ɣöö gaari ba la̱r yɛ ɣöö ca yɛ gɔl ca ŋa̱c yɛ kɛn ɣöö jɛn tɛkɛ dup diaal ti cia tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Gua̱th diaal kɔn te yɛn thi̱n ɛn täämɛ gɔl kɛ kɛ kɛn kä nɛy ti kɔn jäl kɛɛl kɛ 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 ni niɛŋ gaat tin kɔn cal kɛ gaat kɔn. Thank you so much kɛ kɛn kɔn luɔyɛ raar ti ti luaŋ kä kɔ biakɛ ciakɛ nɛ kɔn kä kɛ gua̱th tɔt wek kɛ ben ɔ bä rɔ nyɔk kɛ luny raar. Bä rɔ nyɔk kɛ luny raar kɛ ɣöö jɛn ba yɛ nyɔk kɛ nɔŋ information ti tëk ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä nɔŋ.